Ҫул-йӗр тӑвакансем професси уявне ҫитӗнӳпе кӗтсе илчӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӗнӗ асфальт хута ячӗҫ. Ӑна уҫма сумлӑ хӑнасем те ҫитрӗҫ. Шӑнкӑртамра ултӑ пине яхӑн ҫын пурӑнать. Ленин урамӗнчи 2500 метр тӑсӑлакан ҫула уҫасса ял халӑхӗ чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Ӑна хута яма 145 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Ку ҫул 12 урама, ача садне, вӑтам шкула, ял тӑрӑхӗн администрацине, культура ҫуртне тата ытти социаллӑ объектсене пӗрлештерсе тӑрать. Подряд организацийӗ тӑрӑшса ӗҫленипе лаптӑка виҫӗ уйӑхра сарса пӗтернӗ. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе тунӑ. Вӑл пӗлтӗр Патӑрьел районӗнче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ чухне ҫак ӗҫе пикенме хушнӑ. Ҫавӑнпа ял халӑхне ҫак паллӑ кунпа саламлама Олег Николаев килсе ҫитрӗ. Паян эпир сирӗнпе Шӑкӑртан ялӗ валли питӗ паллӑ объект уҫатпӑр. Ҫак объекта ӗнтӗ ҫулла эпир, паллах, ҫывӑх вӑхӑтра ҫитес кунсенче ҫул-йӗр тӑвакансен уявне халалласа тесен те ӗнтӗ ҫав уяв умӗн уҫни питӗ савӑнтарать пӗринчен, тепӗринчен тата савӑнтаракан япала пур. Ҫак ҫула пирӗн килес ҫул августра уҫмаллаччӗ, анчах та пурте тӑрӑшнипе пирӗн ӗнтӗ паян ҫак ӗҫпе паянах савӑнма май пур. Ҫӗршыври чи пысӑк ялсенчен пӗринче Шӑнкӑртамра пурӗ 53 ҫухрӑм ҫул. Унта ӗҫчен те пуҫаруллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем бизнеса, фермер тата харпӑр хӑй хуҫалӑхӗсене аталантарас енӗпе тимлеҫҫӗ. Ку ҫула туни Шӑнкӑртамсене тата та ытларах тӑрӑшса ӗҫлеме май парӗ. Пӗрремӗш проблема ку пирӗн ҫул тӑвасси кӑҫал вон республика ертӳҫи Олег Алексеевич Николаевич пире пулӑшнипе кӑҫал улица Ленина текен урампа пӗр ҫул туса хутӑмӑр. Ҫул тӑрӑшши 2 километр ҫурӑ. Вӑл 11 кас ҫыхӑнса тӑрать ҫав каспа. Почти 3 000 халӑх пурӑнать ҫав каспа. Чӑнах та подрядчиксемпе питӗ лайӑх подрядчик пулса тухрӗ. Уявра ӗҫе кӗске вӑхӑтра паха та кирлӗ пек тунӑшӑн Дорстар организацире тӑрӑшакансене хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх такӑр ҫулпа чи малтан йывӑр тиевлӗ машинсем иртрӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫак кун Шӑнкӑртамра пушар техникине лартмалли ӑшӑ гараж та уҫрӗҫ. Ӑна халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа килӗшӳллӗн хута янӑ. Унта шыв тултармалли тӑватӑ цистерна вырнаҫтарнӑ. Ялта хӑй ирӗкӗпе йӗркеленнӗ пушар ушкӑнӗ ӗҫлет. Вӗсем ҫулӑма алхасма парас мар тесе сыхӑ тӑраҫҫӗ. Унччен пирӗн ӑшӑ гараж ҫукчӗ. Пушар тухсассӑн пирӗн пустой цистернӑсем вӗсене малтан кайса тултармалла, кайран уже пушара каймалла. Вӑл пирӗн нумай вӑхӑта илет. Унччине уже пожара мӗнле каламалла кая юлаттӑмӑрччӗ. Халь ун пек пирӗн тулнӑ цистернӑсем тӑраҫҫӗ и любой вӑхӑтра эпир яла шо пушар вырӑнне кайса ҫитме пултаратпӑр. Вӑл питӗ пире кирлӗччӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Георгий Кривошеин.